Qhov no na, tus no yog tus uas nyab tau kub hnyiab rau hnub xiab 5 lub 4 hlis ntuj 2023 no na. Nws ib khub niam txiv kuj tau mus hlawv daim teb rau thaum yav tav su ntawd uas cov hluav taws tau kub loj heev na, kub loj heev. Ces thaum kawg nws kuj mus hlawv daim teb no, pib hlawv nram qab tuaj mus ces nws ntshai tsam uas hluav taws ho kub mus rau hav zoov na yom. Ces nws kuj tau dhia nce toj ntawm daim teb ntawd mus hlawv yav pem luag rov tuaj thiab, tab sis nws twb ho hlawv nram qab tuaj lawm. Ces thaum ntawd cov hluav taws uas kuj kub loj thiab, cov cua kuj ntaus loj heev tuaj muab nws kub rau puag pem hav zoov na. Nws hlawv nram qab nram lub pob zeb no tag nws ho mus hlawv nce toj mus pem cov hav zoov uas yav luag teb pem. Cov hluav taws kuj tau kub tuaj muab nws puav rau pem na, nws tsis pom qab khiav mus qhov twg. Ces nws lub neej txoj sia ces tau tag rau pem yav luag teb no na, tsis paub tias yog ua cas nws ho khiav tsis dhau cov hluav taws no na. Cov hluav taws no tau kub loj heev tuaj muab nws puav rau pem ces nws tau raug kub hnyiab rau pem lawm na. Tej nom tswv kuj tuaj quaj qhov chaw uas saib xyuas qhov chaw uas nws tau kub hnyiab tag lub neej txoj sia ntawm no na. Kuv pab nws tu siab kawg nkaus li, ib khub niam txiv tseem hluas hluas, tseem qhuav pib lub neej tsis tau tsawg hnub xwb na, khub niam txiv no. Tus nyab yog tus no na, tus nyab uas tau raug kub hnyiab. Peb Hmoob lub neej khwv khwv na, khwv khwv tsis tau noj los tseem raug kev txom thiab. Ntawm no yog nkawd khub niam txiv uas thaum tseem ua neej nyob na. Kuj txaus hlub kawg nkaus li na, ua txoj sia tau txog yam uas txom nyem tshaj plaws na. Tsis paub tias vim li cas nws ho tsis paub khiav kom dhau na. Tej zaum cov hluav taws kub loj dhau na, kub loj dhau nws tsis tau kev khiav, tsis pom kev li lawm. Zem no yog lub caij hlawv teb thiab lub caij uas tab tom qhuav na, kwv tij neej tsa leej twg yuav hlawv liaj hlawv teb los yuav tau saib xyuas xyuam xim na. Yuav hlawv rau yav tsaus ntuj sawv ntxov tsis tshua muaj cua thiab tsis tshua qhuav heev na. Txhob cia tej me nyuam poj niam ua tsis paub tab thiab khiav tsis taus ntawd mus hlawv na. Pab tu siab na, sawv daws pab chia sẻ na. Pab tu siab kawg nkaus li. No tes zaj xov xwm no kuj tau coj los xaus li no na, muaj xov xwm tshiab li cas kuv mam ho piav tso tawm rau nej tau saib os.